arkadaşlar, bugün gizli video. Kapıyı kapatalım. Annem duymasın. Annem duymasın. Annem duymasın da. Ama. Evet arkadaşlar. Annem markete gitti. Annem markete gitti. Hala mı? Nereye gitti? Ben de bilmiyorum. Evet. Şimdi slime yapacağım. Bu kadarcık bir tuz kaldı. Evet başlayalım. Şöyle bunun 2 kapağı var. Tabii bu böyle arkası değil. Bu da açmak için. Ama şöyle açayım. Evet. Evet. Neyse böyle dökelim. Ama dökelim. Ben videoyu durdurup açayım şuna. Nereden durduruluyordu? Yok durdurmayayım. Ay. Durdurduk mu? Ay. Durdurdum mu acaba? Niye siyah oldu? Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle açmak için kamerayı yere koydum. Büyük olacak belli. Şimdi kaşık getirmemişim ben. Ben kaşık getirmemişim. Ben kaşık getiriyorum. Geldim arkadaşlar. Biraz kısıyorum. Acaba hangisi su? Kaldığım kadar. Bu değil ama. Karıştıralım. Bu şey değil mi? Neyse suysa. Hadi Allah. Sudur inşallah. Su mu? Su mu ki? Galiba değil. Çünkü ben hazırladım ama neyse. Bilmiyorum. Hangisi var?
arkadaşlar üzgünüm bulamadım. Bulamadım. Evet, ne yapacağım arkadaşlar? Bulamadım. Evet. Düşerler mi? Ben bir kamerayı koyayım. Ben kamerayı koyayım. Bulamadım. Şöyle yazdım. Evet, ben yine arabaya gidiyorum. Evet. Kırmızıyı biraz fazla dökmek lazım. Boyalarda. Annem demişti. Çok koymak gerekir. Pembe oluyor yoksa. Bir şey olmaz. Bakın pembe oluyor. Ay tatlı oldu. Ama kırmızı olmadı. Evet. Ben kırmızı istiyorum. Evet. Çok tatlı bir renk oldu. Çok tatlı bir renk oldu değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın, çok tatlı bir renk oldu mu olmadı mı? Bozayım diyenler parmak kaldırsın. Bozmayayım diyenler parmak kaldırsın. Bilmiyorum çoğunluk ne demiştir. Ama ben bir daha böyle bir kırmızı elde edemeyeceğimi bile bile yapmıyorum. Ama ben pembe istemiyorum. Evet. Şöyle. Neyse böyle kalsın. Şunları şöyle alayım bunu. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Oluyor. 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 Ah kolum yaralı. Evet. Evet, koyalım. Ay. Ama biraz daha ihtiyacımız var ya. Ay kırmızı olacak. Arkadaşlar karışıyor renkler. Onu söyleyeyim. Yani karışmayacak bir durum yani yok. Yani illa karışacak arkadaşlar. Bu öyle. Yani bu evin özelliği bu. İlla yani öyle olacak. Var dediğimiz şey böyle olması gerekiyor. Ve böyle. Gördüğünüz üzere. Evet.
de açılmıyor. Şöyle çok uzuyor arkadaşlar. Çok uzuyor yani. Uzuyor, çok uzuyor. Uzar. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.